Agwa kay si Auntie Kelso. Mana mo kanta ganyan. Gapa kay Kadar. Kantahan na pala na ganito. Go! Let's go! Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Wag na briefing ni. Happy birthday. Happy birthday. Day to you. Blow the candle. Uy, chota mo gaya ng cake din ng candle. Ito ko Blow candle. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Gipaningot kay ko. Di ka mo gunit sa mong buwak? Kana na imong buwak eh. Sa yung na imong buwak, imo naman na. Imo ni siya. Secret! Ginukulo dito sa Christ. Secret, ano? Video maling ka. Thank you. Imo na ko i-print na ha. Dito na. Ay, pag stolen sir. Kung ayaw ning burat sa ang guwapa rin yapon. Para mura ka. Gwapo kay Kadiri din. Dili ligo ko no.